Nĩsa kwasya wasya nĩw'o ũsu. Wasya nĩw'o ũsu. Ũna nau? Ya. Ona kwina waile kwina na wasya ũsu. Bethi ĩndĩ ũkenga yĩwe. Nyino na wĩvanasya. Ache. Wasya nĩw'o ũsu. Auna wasya mũkelemu. Asante. Ai, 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 ai. Hakuna Mungu naku. Ũna nau? Ya. Ai. Akila naku ndwana kaba. Wĩna mũndũ. Ai mũndũ ĩsaĩkale weka. Ai mũndũ enda kuangua, e mũthei. Ai. Akuna nĩ nenge nenge. Karibu sana tena mitamboni. Vana vetwa ĩndĩ Mũtongoi TV. Na nĩvo tũkũnĩa shughuli kabisa. Twĩthĩte twendete kwathi kwaku mũno vyũ. Twĩthĩte twĩthoka mbathi syaku mũno vyũ na mashambiki. Nĩmavikie vandũ mesa kwasya nũvũngũ yu. Mbee wavu nĩmekwenda kuona keletu ka. Masyĩtwa maku wĩtawa ata? Okay, masyĩtwa makwa ala official nĩtawa Zipporah Mwongeli. Wĩtawa Mwongeli? Syĩtwa ya mbandi. Wĩtawa Mwongeli? So wĩtawa Zipporah? Yeah, Zipporah Mwongeli. Mwongeli, kwongelilwe wĩ wa kena ta kwenyu? We, ĩkũyũ 10 yake. Bali ĩthaĩ kwa ĩmũlio takwa? Eh? Ĩthaĩ kwa nĩ kwa ĩmũlio? Nyie nĩ namba 5 kwitũ. Okay. Tondũ no nzembangĩte, kũu nakĩtie kwongelwa. Okay. Wĩ namba 5. Ve mũndũ wenyu wina? Ah, aiye. Yaani wakuvi wakiti uma ona kuwe wina? Naumia ona kũu, kala ndesi. Yeah. Wow. Karibu sana tena Kilunguni. Asante. Unakaa vizuri, umejipanga, umejipackage kama msichana anafaa kuimba. Andũ, mũndũ nũkũlya kana wĩna wathi akalea. Ũndũ kĩndũ kya mbee wĩle innocent. Wĩle tota tota ina wathi. Kwani ndi innocent? Ah, yani, wĩsĩ, innocence ya wela, wela ngwĩkĩa innocence nĩkĩ ati. Ndwilye, tũtonya kwina wathi wa mbenga. Anyway, yeah, wĩsĩ wathi wa mbenga nĩ walekeio at least mũno anaweza imba, but kana kesi ũkethĩa kana kumia kanisani yo. Okay. Na ti wambĩa kana kĩndũ kya tũtambĩĩte. Hata mbe tukethie mashambiki. Wambĩje kweli kusema kweli na no kweli? Asema kuna nĩ pastor. Yeah, nyakwa nĩ pastor. Atambe, ambokethie mashambiki. Ambokethie. Yusi no oge wake mũndũ ĩkĩtĩ kya mũsisas. No intro tu. Teketa no indi twambĩa. Ine twambĩĩsya kwa kũvinya ndaye at least ndamboka petanga buya. Nika nĩ ndũ kya masoni mako wĩthĩ, nĩkatwĩka keletu. Nĩkana wĩthĩ kena na ito bayo na bena wasiwasi na indi. Karibu sana na Kilunguni kĩndũ kya mbee. Kĩla mũndũ wothe alike thĩinĩ wa Facebook and indi kana amanikie vau ambie karibu sana Kĩtĩ Kyomo Sisters. Tamuka nesa. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩtĩ Kyomo Sisters. Thĩinĩ wa mitamboni ya Mũtongoi TV Kilunguni kya Mũsinzili. Andĩka ũu, andĩka karibu sana. Karibu sana Karembo, kĩndũ kya mũthemba ta ũsu wĩthĩĩte mina songania mĩtũkĩ mũno vyũ. Na ĩndĩ nĩgetha nĩsongete, kana nĩsongete ĩmwe kĩndũ kya mbee. Kwoou ĩndĩ, mbathi nĩ mwene nĩw'e nesa kana kĩla ndũkainĩte wathi mũseo. Kathi nĩke, kana nĩkevangĩte. Yu tendo mana ĩndĩ, ĩka wathi, kesi kyaũ, kana ĩndĩ wathi katungĩawa nũ, katungaa nĩkĩ, kekĩte. Yaani maũndũ maingĩ ĩũlũ wa Kĩtĩ Kyomo Sisters. Na ĩndĩ wĩthĩa ta kũna kĩndũ kĩseo mũno vyũ. Na ĩndĩ andũ nĩmekũlũsya mũno vyũ, kana tambĩĩsya. Nĩngwendaa kĩndũ kya mbee before nĩkũlye kũlyo yĩu. No ũseo kisya kamera ĩno. Ndũkethye mashambiki. Ah, mashambiki ma mbandi ya Kĩtĩ Kyomo nĩkwata mwĩaseo. Nakwa nĩ fiti, no nĩkasĩte. Ah, nendee no mũmbanĩsya kĩla namwĩie, namwĩie wathi, nĩ mpaka mwiso. Ũkĩsokea moko twakola. Wathi na bado ndyambĩĩa, no ngamwinĩa. Naweza ina hii? Aiye. Wĩtavye feeling. Isi feeling wĩtha wĩmye. No ngesa kwina. Yaani kĩmwe kesa. Sanji. Ĩto nĩ ano. Go i. Wendo banga ndo ina. No ngesa kwina. Yeah. Ata yu. Isi nĩ ũzaanĩte nũndũ ĩ. Kĩla wĩw'aa ĩ, nĩ ndĩ mwambĩĩo wa maũndũ. Yu nĩ ndĩ mwambĩĩo. Kwa tunia kĩsanza kainio kama kawathi waku. Tigwa moja. Kasanza kama. Akia. Kĩtĩ Kyomo nĩngwina nĩelesye thĩna ngũthĩna. Kĩtĩ Kyomo nĩngwina nĩelesye thĩna ngũthĩna. Ũtukũ ndiũkoma. Mwambaitũ no kĩo. Ti thĩna wa mbesa. Nĩtamanyaniwe nũ. Yapeni ata wethe ũsaitwa tũi wĩna ĩsyĩtwa ĩsyo. Ĩsyĩtwa yĩu. Ĩsyĩtwa yĩu na ndaĩa andũnĩ. Ĩsyĩtwa yĩu nĩsĩ andũ amwe mayosaa ũndũ ĩteyo. Nĩ Kĩtĩ Kyomo. Kĩtĩ Kyomo. A tree. Yeah, tree. No nganyithya. Kyu, rĩu kĩtĩ kyoma kĩnĩ kĩtaa kyoma. Kwani mũnanĩie? Kĩtĩ kyũmũ, kĩtĩ kyũmũ, wene mũtĩ wamina kwosya mina wooma. Ona ũkanyitha ndwĩsa ũkwata ĩngĩ. Ei, nĩ mwai. Ya. Kũu kũkuvĩ ũsyaĩtwe vu? Ya. Vuvu nĩ va? Kĩtĩ kyũmũ kĩ Wote Nziũ. Nziũ. Nziũ va? Nziũ. Nziũ nĩ vandũ vethaa ve evergreen tu. Ya. Vala walikĩla ũkĩa? Ya, ya. Syĩndũ ila nzeo syonthe syumaa kũu. Na mbona wazee nĩ kyũmũ? Kĩtĩte kyũmũ. Kuti kũmũ. Ayo. Mbona wĩsĩ kwĩthaa kwĩ evergreen? Evergreen. Yeah. Wow. Haivo ovaleke mũtĩ mũmũ. Kana anja kandumia. Kana nĩ Mũkristo. Kana nĩvoneke mũtĩ mũmũ. Mũtĩ mũmũ, sisters. Nĩwainiwe, nĩwainiwe wavetangwa. Ĩthi no mũtĩ mũmũ bado wĩtha wakosa bado. Ona kava ĩndĩ kĩtĩ. Kava kĩtĩ kyũmũ. Nũndũ mũtĩ mũmũ, ĩvĩ, ĩvĩ. Ala kweli, ĩndĩ tũsũanĩa ndũĩ. Yeah. Kĩtĩ kyũmũ nĩ makosa. Mũtĩ mũmũ. Makosa. Iyo, taisi tavatengemea vala akili yaku, ndo akili yaku yo. Ĩĩ. Yeah. Na kĩndũ kya mbee nĩw'a, mwa kĩndũ kya mbee kwĩtha wateke advantage ya kwamba kwosa ĩsyĩtwa. Yeah. Pe ũtũngĩ wĩsa, wĩsilasya wambĩa mbandi, wĩsilasya vandũ vangĩ ũtonya kwĩta. Waĩti wĩsya kwĩ. Aye. Nziũ, Nziũ, Nziũ sisters. Ndwĩsa ũmĩta Nziũ. Kwĩta kĩtĩ kyũmũ soya, no mpaka nĩmĩte kĩtĩ kyũmũ. Pe kaũtũĩ kangĩ kwa, nĩ kaũtũĩ kangĩ tũmantha kana twĩtha tũetie mbandi isu, kĩndũ kĩngĩ. Ve kamwe ketawa Mũlolongo. Mũlolongo sisters, hapana, yes, ĩĩ, Solika. Ehe, vangĩ vetawa? Ve Malivani. Malivani sister. Malivani vaasa? Nĩ vaasa. Vaasa. Ve kĩtĩ kĩũ. Ve kĩmwe kĩũ? Yeah. Nĩ take advantage ya massive. Ĩsi mũkamambe umie. By the way, ve kĩtĩ kĩũ. Ĩsi mũkamambe umie ĩvia Mũlata. Nzaũ wetu? Yeah, umĩte Nzaũ. Mũkamba wa mbee, ĩsi andũ vaima mazi ndũ imwe. Ona wenda avu, nĩ historical site. Wenda ũkethĩa maũ ma mũkamba. Ũndũ wakinie kavĩla, ũndũ ng'ombe syakinie mbũi. Vitu kama hizo. Kuni kwendi? Yeah. Mũkamba umie kwitũ. Eka mna umie kwa kĩtĩ kyũmũ, kĩkĩ mũlevi. Umie kwitũ. Ayai. So, ũkũvi, masitolo wesa kwĩta mbandi no mwasu, lakini no mwasu, mwasu. Wethĩa kanĩte. Yeah, na mpaka wĩthe wĩ proud na kĩndũ kĩla kyaku. Ĩĩ, na kwenyu kĩndũ. Na kwitũ tuko kũu. So, kĩndũ kya mbee no mpaka nĩthe ntivunia nũndũ kũ nĩ kwitũ. Ĩĩ. No nĩ mũndũ ta Maima mbandi yake amĩtie Kĩthungo. Nũndũ kwa kwĩtawa va? Kĩthungo. Kĩthungo. Aha. Yeah. Kativui, amĩtie Kyaũme nũndũ kwoo nĩ va? Nĩ Kyaũme. Kĩtĩ kĩtĩ kyũmũ, so. Ĩĩ. Yeah. Nĩ mwĩw'aa thĩna mwĩta mũka ĩsyĩtwa? Aiye, by the way, twonaa kana nĩ kĩndũ funny. Ai mũndũ vĩtũkanasya kata mũka ũndũ ũngĩ. Mũtamũkaa nesa vyũ. Yeah. Mũtamũkaa ta welezi, mũtamũkaa ta. Kĩtĩ kyũmũ, kĩtĩ kyũmũ. Yeah. Ĩndĩ kana kaĩ. Matavya ũtavĩte kamera. Nĩ sawa, tũtũmĩe Zoom nĩsĩ. Ĩndĩ kana kũnonzanĩsya. Eka tũsisye mashabiki mesya ata nũndũ kĩndũ kĩĩ nĩ. Ona syĩ shabiki syĩtwa ya mbandi noyo yĩu. Kama matavya ĩ, nenda kana kwasya kanyuma. Syĩtwa ya mbandi, nena. Okay. Syĩtwa ya mbandi nĩ Kĩtĩ Kyũmũ Sisters. Ona mo nĩmesĩ. Kĩla kĩndũ kĩamwe, kĩla kĩndũ kĩamwe vyũ. Na nĩ amwe ũkũnaa nesa kĩwe mũyo. Kĩndũ kya mbee wambaa ũkũna. Wambaa, mbandi, wathi ũyambĩĩsya. Yeah. Wambaa kwasya. Isyĩtwa ya mbandi. Kĩndũ kĩmbĩkaa mũyo. Yani, nĩw'aa nĩ proud na kwĩtha nĩ na mũndũ. Yani, ũsi at least nĩwĩw'aa mũyo nĩ mwĩ nakwa. Yeah. Nũndũ kĩndũ kya mbee vaa nĩmũthokea mbothi syenyu. Kwa kwĩtĩ ũndũ ũnengete neno kweli. Na tĩ mabeshe, tĩ na mbende ingĩ syonthe mwĩthaa nasyo. Nĩw'aa mũyo ũndũ ũnaumĩlile mĩtũkĩ yana na Gen Z ila mũki oyu. Yeah. Kamba tũve kĩndũ before nĩsome message. Pana tu ya vena akũni ma ngita. Yeah. Ũkethĩa tũmwana ĩ. Kamana kamana kuna kaĩ mwako ke solo, lakini vaingwa creativity. Yeah. Vaina ũtungi wĩvo, vaingwa content yĩvo, nzio mũno vyũ. Lakini nyumu ndezi mumie na ku Gen Z, mũkie na ũtungi. Kwethĩa mwĩtunga, ũkethĩa yĩ kweli, ene. Ũkethĩa yĩ kweli, wĩthukĩĩsye nũkwĩa yĩ kweli, Gen Z nĩ mũtunga. Yeah. Kusema kweli, mũkie mwĩsĩ ũtunga. Tiwe weka, tiwe, ti kĩla mũndũ wonthe, lakini nĩ mũkie mwĩsĩ ũtunga Gen Z. Yeah. Na wethĩa kwanza mũndũ ona nĩ ũtamba, ethĩ studio ĩthĩa kuna kĩndũ kethukĩĩsya creativity. Kumĩlĩlya wathi wa mbee, kuma ndeto ya mbee, mpaka ũthi ũminĩe, kwĩw'ĩa kweli, mbona mũndũ ũsu nũnenete syĩndũ syona kuelea, syĩndũ syĩ. Yaani ũkethĩa nĩ mũnzanĩsye, kusema kweli, haki angĩta mũkenga. Kwa hiyo, ũmwe katika andũ atatũ tĩ proud. Baadhi nĩ wa mũtongoi. Na sisi kũu kwa atongoi, of course, you are nĩ kwa atongoi, yeah. Nateka mũtongoi. Asante. Sitamba. Mũndũ wĩtawa ĩndĩ Alex Mũtuku, sio kau. Mwana wĩtawa wa sio kau naku. Embe ĩndĩ sitamba nĩ Kĩtĩ Kyũmũ Sisters, chevata naku mũno vyũ, etwa Alex Mũtuku. Etwa mwana sio kau. Kono mwezi? Yeah. Ĩsu weka zina kwa twasyoka ũ. Wĩtawa Syoka wacha nĩ best wakwa sana. Mwendete mũno. Mike Tyson nĩ mĩtamboni kabisa, ĩndĩ sita ya mbandi. Kĩla mũndũ andĩke sita ya mbandi. Mũtie wa Mũtĩsĩ sita ya mbandi. Mimi tabaseka mbele ngalĩ sya kũndũ kwĩtawa Mũtũlu. Eka ngoile maũndũ mefiti kabisa, ngalĩ sya ĩndĩ Kĩtĩ Kyũmũ kabisa. Mwenye ĩya ndege mũno vyũ nĩkesa ũvĩtũka nyama sabu. Tamũke nai. Kĩtĩ Kyũmũ mwene, eta mũndũ Mũtie wa Mũtĩsĩ nakona. Na pia tuko na mwingine anaitwa, okay, sawa, sawa, singwĩtha ndĩmwĩta ĩvinda yĩngĩ, kwa hiyo ndĩtamba kwa chake, chake mũndũ Kĩtĩ Kyũmũ, eta mũndũ Winnie Kagwish. Na no mbesha woyo. DJ Toby akamethĩ na mĩtamboni, ũsu nĩ producer wakwa vaa nthĩ na mĩtamboni kabisa. Sitamba, nĩ no mandĩkĩte sitamba, nĩ mwana, nĩ no mwana ngandaya. Ngethi sika mrembo, kau mũno vyũ, kona, ko kanenga namba yakwa mũlio, please. Kanenge namba yakwa, etwa Main Street Main. Kwĩtha nĩũnengelile namba. Nũkwĩtha iwete namba yake, nĩ kana ndĩ wĩthĩe mawata visa ya kwosa, mũ support band. Mwĩkose band wĩse kwĩthĩa mwĩkĩro mĩtwĩkĩthya ĩndĩ. Karibu sana mrembo, Kĩtĩ Kyũmũ Sisters vaa, nthĩnĩ wa ĩndĩ Mũtongoi TV, asante sana, mwĩkĩro ĩndĩ, mwana wa mboni. Mwana wa tinda ĩndĩ tuko fit, Machakos, nthaukie kamwe, kandalani, izi na mashabiki melikite before tũlike. Nĩ naku. Sama wĩw'e, nĩtwa mũndũ Alex Mũtuku, mwana wa Syoka ũ. Nenda ũla wathi wa wako wĩ mwowe. Zi waku? Ya, ko wĩ mwowe. Ko wĩ mwowe. Yuzi na wainĩte nĩ kana wĩthĩwe warai. Kevo Laban. Kevo Laban nĩ mũnana wa mũno vyũ. Faith Faith nĩ mĩtamboni kabisa. Javet Malolo kabisa kabisa. Sister ũsu nĩ wa mũsyĩ. Etwa Javet Mutiso wa Malulu. Kuma kaleuza kũndũ kũtĩ Mũlolongo. Ya. Ũsu mũtũi. Jafet ketheka mũno. Kipenda ma Kevo Laban besha kwa sana. Ya. Ndithire mĩtamboni kabisa. Lolongo tituni kabisa, salimia we mrembo, etwa Mwenda Mbuki wa Junior. Asante sana. Kana kaitũ, ĩsyĩtwa ya mbandi, kagethi, ĩndĩ, kwani kwĩtwa Nzibora? Ya. Unaweza ni masyĩtwa maku ma kĩbandĩ? Zipora. Zipora. Zipora Mwongeli tu. Eh. Okay. Ya. Wow. Karibu. Twambĩĩe kĩndũ yu. Nĩenda ala mamathoche tu. Makũlyo maku andĩka yu kĩndũ kya mbee yu mũsyaĩĩsya wakwa. Andĩka makũlyo ala ũkwenda kũlya kĩla nduka nthĩnĩ wa mbandi. Kana ĩndĩ mbandinĩ yakwa nĩkyo kĩla kethaa kaendeesye, wenda ũkasapoti ata. Kĩla mũndũ onthe wĩtha enda ũsapoti ũkeletu bado no ũseo. Ũkethĩa wambĩĩa, wose kũsũthĩ mũthenya ũmũnthĩ. So ka support nthĩnĩ wa financially na kĩla kĩndũ kyonthe kana ũkatavya ndeto ĩtonya ũtuma kasonga na mbee. Tũsonge na mbee. Your mom e pastor. Na kũthi na band. Syĩndũ isu nĩ syĩndũ isu syĩ tofauti mũno vyũ. Nĩ syĩndũ ingĩ itekwosana. Wamũconvince ata? Wamũconvince ata etĩkĩla kwĩmba ĩthĩ mwĩĩtu akwenda wina? Vai tofauti yĩ vau, nũndũ, okay. We nĩ pastor tiwa, nakwa nĩ na band. Kanisa yĩva? AIC. Yeah? Yeah. Wewe waenda kanisa na AIC nesa vyũ kwa Sunday school. Naĩ mwalimu wa Sunday. We yu? Yeah. Ũũ nĩ wĩsĩ maandĩko vyũ? Shi, Biblia vai mũsoa ndesĩ. Kana ngũi? Yeah. Kwani ke mũsomo? Vaingwa mũsoa ndesĩ. I believe you, kana mũsoa kana. Sana ndi na mimi binda, ndena ngini. Ngine ngwasya tanai. Ũmĩsyo ĩno kena ndũ one kĩla Yesu echa. Yeah, vakuvi. Yeah. Ndio message ambayo. Kukumaanisha kweli, kusema kweli, we yu. Waĩ mwalimu wa Sunday nesa vyũ? Yeah, nasomie class navatisa, natwĩka, nasoma Star Cadet, nasoma Cadet. Wetha nũkũno? Yeah. Ehe. Yeah. Alafu? Natwĩka mwalimu wa Sunday. Nesa mũno. Naina kwaya. Kwaya ya AIC? Yeah, ya AIC. Natoka Jericho. Jericho. Wetha mimi kino mimi. Yeah. Nata wale mũyo kĩndũ kya mbee, nĩwĩsĩ, kĩndũ kya mbee wasya waku nĩ wa soprano, nĩsyo, nĩsyo. Soprano. Sio mantha tiguo? Yeah. So soprano vuga amose, amose. Naithaa nosete mwiso. Ai. Yeah. Ĩndĩ wathi wa nze, ĩndĩ wathi wa maana wa nini nĩ wĩva? Wathi wa kwaya, tuna kwina. Hapo kale Jerusalemu, Yesu kawaambia, nyumba ya baba yangu sio kama ya walevi. Akasema, nyumba ya baba yangu kweli sio ya walevi. Ĩndĩ kana kaki ĩndĩ. Ĩndĩ. Ya, kwa nyie na nyie pyo. Kwani wenye kwa nesa mũno vyũ? Ya. Ai. Na kwani, okay. Mama sasa nĩ pastor wa kanisa yu. Yeah. Nawe kwanza yu, nĩwe watũvundĩasya nini, Star Cadet. So, nĩwona ũkesa kwina? Nye. Yeah. Na wavangĩte kwina mbathi syĩva? Of course, gospel tu. No. sya ndanzi. Kwanza ve mbathi syambĩkaa nesa. Nene mbathi sya Vuusya Ungu. Siva? Vuusya Ungu, Vuusya Ungu kwanza akilasya kawathi ka kĩũnyoo. Aumya kwakya. Kwĩtuka nĩethaa nĩsĩ mpaka ngethi syonthe ila ũkethanisye. Ĩndĩ mũeni, ũmenea kyaũ mama. Nini, ĩkina yake yu. Kuke wa Vuusya Ungu. Yu wakwata mwana thikisa mbathi isu bana, wa pastor, of course, kwa pastor, mbathi isu. Ndikwĩvithaa kaletio. Oh, weka letioni. Oh, kanzilo. Ũka kwaku ndi. Fahamu kaone. Imagine. Umĩte mũndũ imali yonthe. Ũkamwĩsĩ. Kwani kwa njepo? Kana wathoka. Sasa hivi hivi woku nĩ nyaku na mbasa. Ila ũtekwa, lakini nesa ĩthĩwa na kuna wanemu. Ũkamea mama ũketa kuona. Yeah. Pe mũndũ wenyu waina. Kwitũ, but ithe akwa wakũna ngitaa. Oh, okay. Yeah. Kanisani. Lakini kwina, Kanisani. No akũnia akwa ye ngitaa. Okay. So kwa hivyo we, ti kĩndũ kya kũtobahatisha. Ti kũbahatisha. Ehe. Ti kwĩlikĩlya. Ti kwĩlikĩlya. Ti kwĩlikĩlya twendete. Santi. So, but kwa hivyo, ĩvinda yu, ũla wa inspire mũno e Vuusya Ungu. Vuusya Ungu. Ile nĩ thayũ wetho. Ketha Vuusya ngambe kwina nĩ mũndũ mũima vyũ. Ĩvinda Vuusya ngambe kwina. Ana naĩ mũnini mũno. Vuusya ngambe kwina. Aina, kwanza, wathi waĩ. Wanendelani Vuusya Ungu ĩla tina. Tikesa kũlwa mũsyĩ kwangu no mũli. Ketha ve wathi wa Vuusya Ungu na ĩvata naw'o nũsu. By then I think. Aina kana Paul Museveni. Paul Museveni nĩ ndaminie, ndiko, by the way, bana zaidi ya, bana zaidi ya syana sya sukulu, nũndũ, ithe, ene nguye. Yu basi sukulu kwina ũsu yu. Isi basi ni mwana nĩ Ilovi. Avo, ĩvinda yu naĩ lower. Lower classes? Yeah. Lakini wĩthĩa no ũsiwe. Yaani pate ya mathingo. Pate, pate. Sio ndo wakũna, aikala ata, yeah, kwangu no mũli. Yaani nĩw'aa ta nĩ vaa, ta nĩ, mwĩ vaa, ta nĩ vaa. Ai. Alafu nĩ sio ndo wakũna wa wathi wa Vuusya Ungu tena. Ũkalatanga na ndoka kwambia tu. Ndaũngamya. Mwana wĩthĩa wĩ vaa. Asante. Ĩndĩ kana kaĩ na yero. Ai, na vile, ai, na ndugu au. Lakini kaĩ na nĩ vata na wathi kuma tene. Aya. So what happened? Na kĩla kyethĩiwe wesa kwĩthĩa mamu yu kwa enough is enough, mi ndaimba. Na mamu wezi kwĩthĩa kĩndũ kya mbere nĩ pastor. Wezi kwĩthĩa nĩ pastor, wĩ approach ata. Kĩla nyama nĩ wema, yu, na nzeru nĩ wĩtha, aĩ, thĩna yu nĩ kwenza neza, nĩ kwezi kukuona. Okay, yu wathinĩ ĩla nonie maybe no esiolea, nambie ta dancer. Walikuwa songa? Kanisani? Na so, mbandinĩ. Waenda sa? Ĩĩ. Mbandi yo? Acha, nĩnzũngĩte mbandi kadhaa. Where you? Yeah, nzũngĩte Mbutu Mbathili. Mũvainga? Mũvainga, wathi wa ex wakwa. Na Fununu Fake. So, yeah. Nambĩĩe vau. Na wasũnga ndaũkũlya kĩndũ? Esio mana wathi wasũngiwe. Naakũlya. Awona. Ndaakũlya. Ũcio wake nĩ pastor nake ndethaa kwetu. So, na ndaamanya. Ana ndaamanya. Maybe akĩte kwĩtha ewi. So, nambĩĩe vuvu. Ene ũtao mũndũ mbola mbola. Ya mwiso esiwe wathi redionĩ wa Kĩtĩkyũmũ. Sasa mukaya ngamba wakatukisya. Ambe namũtukisya, namũtukisya. Ya mwiso ũsomea nawe. Enough is enough. Yeah. Ewi ata na wathũkie wathi wake. Ona ndai nondo. Ambĩie wamanyie tene. Yeah. Nĩ suppose basi nĩ wona kwa kazi ya mwene metho mako mai kĩveva. Metho mako mai. Ala make, nĩ mene kana mwini mwindi yo akakaina. Oh, masika tata kaboshi. Yaani, nĩ kweli. Ndakwendi kana chakwe, nĩ sawa nĩ winie lakini kwa ndaia. Kana ũketha mũthenya magesa ũkena, no ino indi. Nĩ sawa nĩ kweli talent yako. But no wine gospel. No, ndambi. Oh, nake nĩweesĩ ndina gospel. Nĩ fani waku? Nyakwa, yeah. Pastor? Najua ino isi naku no kwaibisha naku no ndwe. No ndwe yu. Okay. Nĩ pastor tu. Nĩ pastor stress, kana mwetu. Naku we mwene. We mwini wa ndanzi. So, I encourage muika, kana aye ka like on, ka counseling. Ndekwe waenda aku. Kĩveti kĩ naku. Ĩtwake ina mbandi. Kwina mbandi ti thavu. Nĩendaa kanisanĩ. We nĩwendaa kanisanĩ vyũ? Yeah. Vyũ, vyũ, vyũ? Yeah. Ona ĩ mũsyĩ? Yeah. Ĩla navika mũsyĩ. Ĩla ndena dance, nĩendaa kanisa. Lakini kusema kweli, nĩsĩ maisa ũnenga mwana yu inenge. Be. Onakwa ndiĩsaĩte, nĩkwĩsa kwĩthĩla nini. Na mĩio ĩsyĩtwa ya mbanji. We, ĩndĩ nĩsĩ kĩndũ kĩ vinya mũno vyũ, nĩsĩ andũ maona ĩ. But I'm trying to imagine, ũndũ kĩ vinya nũndũ kĩndũ kya mbere yetu nĩ, okay, nĩ wa SDA. Ĩla ũthi kanisani ũnĩ kwakya. So, I understand, ũndũ wĩthaa na mĩao yingĩvĩte, kĩndũ kya mbere kwanza, we wa pastor we. My mom nĩ wa church mũno vyũ. So, ona namũkonzi, nakwenda namũkoni, nenzi, natwa nenza wangu no. Yeah, so ona wetha nenza yetu neza wana Illuminati. So now, I'm trying to imagine vile ni convince mamako akakubali uimbe muziki. Ona, by the way, ona, none ĩla ũkũvoya. Avoya mpaka mbanji ĩsu ya kĩtĩ kyũmũ vyũ. Nĩtaithya mbandi ya kĩtĩ kyũmũ. Syĩtwanĩ ya Yesu. Syĩtwanĩ ya yo. Yeah. Vyũ. Yeah. Mwĩĩtu ũsu akwaine mbathi nzeo. Aĩ mwĩĩtu ũsu akwaine aũme makwate kaĩ maika kĩlavu. Nĩ kana akwate mbesa ii. Imaandĩko yĩthaa vo ĩtu. Ĩndĩ nĩmũkũlya ona, ngendokola, tukola kĩndũ kĩu nũndũ iwe kĩmbĩkawa. Syĩtwa ya mbandi. Kũu ĩnĩ vira kĩlĩngũrĩ, but syĩtwa ya mbandi ĩyo. Syĩtwa ya mbandi nĩ Kĩtĩ Kyũmũ Sisters. We? Yeah. Lugha nĩ kokomo. Nĩmũkũlya kana nĩ kokomo ka. Mwene mũlĩa, mwana, mwaina, mwathi ũsu, nakoloketwa mũndũ Alex Mutuku aisyoka. Awe nino, pale pale, Yerusalemu. Sio ya walevi. Hii nyumba sio ya walevi. Mũtongoi TV sio ya walevi. Na wale wanyang'anyi. Ele Kĩtĩ Kyũmũ Sisters. Na in the next, aingethia etwa Jesse Mpenda Maplan. Syĩtwa ya mbandi, karibu sana, twauka ũla wathi wa X. Asante sana, syĩtwa ya mbandi, ngese kana zipi sana, ayo mashabiki mokete. Ena mashabiki mendete, ui. Mwene mũleo ĩndĩ nĩvo tũĩ kabisa, ĩndĩ mpaka mwisho kabisa kĩlungu tũngethise mũtoto ũsu sana, ĩndĩ nayo mwe karibu Mũtongoi TV. Vaa nĩvo mũsyĩ, asante sana, ĩndĩ savalĩ ĩsu nĩ vaa ngalĩko sya kũndũ kwĩtawa ĩndĩ Kĩnani. Etawa mũndũ ĩndĩ Kingpin mwenyewe. Boniface kamwana ng'anda, kambe ĩndĩ kana mweni, asante sana. Wĩtawa mweni? Kwani mwana ngwĩta mweni kya? Na ndesi kĩla kwĩ ndesi va. Na kana tukĩta twĩthĩ. Sawa, twende nesa mũno vyũ na ĩngĩ kĩlungu. Kama kawa nĩ mũsenzele. Kĩlungu nĩ mũsenzele na kĩlungu nĩ kabisa. Bado kwa tia ni akumililia ujumbe kama ndo ni wa saa 6. Na ĩndĩ, asante sana. Okay, okay, okay. Kana sisi baka na mwana, no, ba, kangura sita mbandi. Good. Exactly. Asante. No shirt. There is no shirt. There is no shirt. Pesha mbingĩ wĩtwa Chilio. Chilio. Asia, I support namba thile. Yeah. Muthi wine. Are you ready? Yeah, I'm ready. Wĩna mbathi, wĩna mbathi zile mana? Mbathi ila inasyo yonanga ko. Ena nanga mina mwaka ndaandĩka wathi. Mina mwaka na mwaka? Mwaka? Yeah. Okay. Sithela. Kwani ngoma wata? Nina mbathi mbee wa 100. Si ready nĩ lo record. 100? Yeah. Syaku? Wini ya chawani? Nĩ na kwa Gen Z kĩla mwĩna Johnny kĩyo kĩnzani senyi. Nĩ mumi sabati bai. Nĩ material naona kama thele nyi. Bali ona bana bana azia kusema kweli, mimi ndapanda ni gap nene mũno vyũ. Pale na gap ina kale mũno vyũ andũ matatunga wathi mwe nini. Kandi ka kwa TV nĩ ndĩ lakini. Mwiko ũkie mũkie 2024. Yeah. Ĩtina wa Kasongo na nini hoza kula. Yeah. Na ma mlika mwe athũku mũno vyũ. Kusema kweli mwini mwe. Na mwingi. Mkele wathi ndio kuna ukewa uzina. Uiwa wathi mũseo pyo, pyo, pyo. Yes, na mũndũ mwezi. Hivi kama na kama na ndio keta baka Muthi Boys Band. Yeah. Ai. Lakini mama unauza mũndũ we simba yake. Ndivyo kwa sababu ndo kwa hivyo okay nenda kina. Yaani kendo. Aya, aya. Very creative. Aina ta Josephine nyuka zani. Wende kwa nini mumie bayu? Mwana ya bayu, bayu na yo. Gen Z. Baby nambie kwina mwaka nina myei 7. No, myei 8. Kwa kwina? Yeah. Ai. Ende we, mumie bayu. Mwana iba. Ya imana. Na love you kila kunzani kengi bado. Muno kena wave ingi. Mwina andu, mwina ma supporters yangi ona mate mamba ndizi za zienda ila big five, eh. Mwina timu yenyu. Yeah. Weke ya lija kuithi andu moka kuna mo support kabisa, me serious kabisa. Timu ingi ona ane. Mpaka matuma kama wenda wathi ndo wathi una teka nini, unateka wa ini ala big five. Yeah. Lakini andũ mesie kwenda wathi wese kwĩthĩa yu ona yu ĩthĩa ona we yu mwene. Wĩna supporters maku me serious kabisa. Yeah. Ai, kaya kwa, we peke no mwendezi. Peke, nisi kila kina oki, wave, isi nisi mia bezu. Na ni noma sana, mko sawa kabisa. So, twisonga na mbee, ende, nikana wezi tamina songa na mbee. Wambĩĩsya mband. Na ũla wonse ũjanja wa kwamba ũtungano. Wambie ũtunga wathi, watunga wathi nũndũ wa ũexpect chau. Okay, nye wathi, by the, wathi wakwa wa mbee natungie nĩ class 6. 6? Yeah. Ehe. Nĩ ndanzi? Yaani, wewe unakuza na gospel kabisa? Nĩ ndanzi. Ndweza ũsũanĩa gospel wasya, "Oh, Yesu nakupenda." We, ndweza ũsũanĩa kĩndũ kya mũthemba ũsu. Okay. Yeah. So, mbathi syakwa naandĩkie vuvu, syaĩ mbathi, I think syaĩ mbathi itatũ. Na nooka namba eka akili sya mbonuma, nũndũ ĩsu ĩkana kyaũ. Lakini yu ũndũ ĩla, yu ĩla inamũie yu namwolika vo. Ĩĩ. Na moko na maaũ mpaka mũtwe. Ĩĩ. Yeah. Mwethĩkya vo yu? Nalika vo. Ai. Kĩndũ kyu kĩnengete, bado nĩnesa kuamini ũndũ nyaku wetekĩlile. So, okay, nĩwasonga na mbee. Yeah. Na ĩndĩ watunga. Ũla kwanza ũnjenja wothi studio no? Ũnjenja wothi studio, paingwa. Studio ya mbee warekodi yĩva? Koira Mix. Utaitwa nũ? Njakulile na wĩsĩ kyaũ yu katika vai kĩndũ neesĩ. Lakini wĩsĩ rhythm ĩsyavetwe vaa. Nĩwe mũndũ, nĩwe mũkũnĩa mũnuka. Yeah. Kama nĩ ndeto, ndeto, ndeto. Ngamwĩa ti vo vau. Ndeto, ndeto, ndeto. Ai, ti vo vau. Ĩĩ, ngamwĩa vo. Ndeto wako. ABC hapo. Asante. Yaani, noko low ya kwanza kambo. Kwanza noko. So, with you me wathi ntaka kunila ba kunila ba. Yeah, ngamwĩa ti vau. Nĩ watunga mpaka marithi mwasu. Ai. Na wase wendi, wendi cha nĩwa. Wina na mũndũ wega, wina wega. Nĩ weka. Ũgatuma mele. Nĩwe kĩndũ kyu kĩnenga stress mũno vyũ. Nĩnesa kuamini kana nĩwe ũinĩte wathi syaku. Nĩsĩ ũinĩte we. Nĩsĩ mũndũ, by the way, nĩsĩ mũndũ nĩwĩthaa atetheesye. Nĩsĩ kuenda ngaza, nĩsĩ ngaza, ai. Ngaza, ngaza, nĩkĩtonye njo. Lakini wĩtha kweli, andũ asu meanisha pi. Ukona Zambia inge akasya mavisa tukunenga. Yaani kuna kĩndũ kĩngĩ mũno ngasya hapana, kwa nĩkĩo nĩ njo inene. Kwani wĩtha ũtũkĩte syĩndũ isu kĩndũ kĩmwe? Yeah, yeah. Uko na kazi nzuri sana. Na ĩndĩ, asante. Nĩ sure kana bado watu ĩndĩ, nĩ ndwaĩsa ina? Ndyaĩsa kwina. Yu nĩndĩ kwambĩĩa kwina yuyu. Mama, kuoneka blessings yu ata, akwĩa vaina thĩna, endeea na wathi. Weew'ie ata ta mũndũ? Nĩwainaa weekia by the way, nĩwakũnie, kanini lakini mama ethukĩĩsya. At least nĩtene uamuzi wa mama. Ndyaĩ na wia. Yeah. Kani mama yaku naku andĩkwa ata, Nĩwamwaĩ. Watavanasya kĩw'ũ ata. Nĩ preaching water and, preaching water and drinking wine. Nĩwĩkaa ũndũ ũkamwaĩ. Ah, ĩthiĩ ndũ yaĩ nethi. Okay. Yu amwĩte wi. Yeah. Hey. Aisĩ andũ ala ma mũthemba waku ti aseo. Asu mekwa mwai, nĩ kweli wala. Na yu wĩthĩlaa vatingwa otherwise. Ĩĩ. Yeah. Wow. Ukafanya kazi mzuri sana. Wathi ombe weta. Ex wakwa. Wĩsaa mavoso, kana ndia nyama, kana zipi nathimiwe, nĩtembea na ngalĩ, tũvesa yu nĩ nakyo, nĩtembe nginya mbaũnza, wĩenda yu tũsyokeanĩe, nĩ pole mwa vaitoneka, wĩ thĩna ũngumũke, ĩtiei Ngai. Tũwona thi ngwenda kũna rhythm yu. Tawezi kwenda kũna rhythm yu. Yeah, yeah, nĩ wasu. Tiwazi yu. Yeah. Ĩsu wathi waku wa mbee. Aiwezi wainie we. Ũnĩ ũko wa my favorite ngozi. Yes. Ũsu wa mbee. Yu lango line oyu. Lango ni. Saa 6 na 20. Lango. Ni wanenga wakanena. Asante. Saa 6 na 20. Saa 6 na 20. Syavika? Yeah. Lakini nĩ sya mũthenya. Makwani makũna shughuli mũthenya nene. Yu nĩsĩ. Okay, mwana ngwa nĩ kwĩsilya syĩndũ syene. Ĩ saa 6 na mbao sya mũthenya. Nĩwe, nĩwe kĩlungu kĩla. Wala wata. Wanengaa nganena. Ati, so gala ini. Wanengaa nganena. Ũkanena? Yeah. Glucose. Eh? Glucose. Ah, we. We, naku lenga naku. Ngũlũnja baadhi. Nĩwe kuna pau pitch na. Nĩkũlũnja kĩndũ kĩla nĩnatũka. Ache. Vua nenga wa, sasa ame bolo. Nĩ saa 6 na 20 sya mũthenya. Wanena. Glucose. Aye, wanena. Glucose ya. By the way, so, nĩ kĩndũ ĩla namaanisha, yu ti kĩla yu shambiki nosie. Nĩ glucose na. Okay, kethukĩĩsye. Nĩwe vuna mwĩai, mĩno ĩla nanoeie kwake kũĩma, kwĩnza level kyaũ. So, yu tũmila. Ũsu wamwelesya, kata mbee ĩngĩ. Wana nena, nenda tũlesye, nĩ kyaũ, welesya. Ndani, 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 kuma matu mayata, eka ũtinda ũingũnĩa simũ sya ũtukũ. Wĩmbĩa atĩ nĩ pole, wĩsĩ wangoseie. Ti, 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 ti. Ndũkũne rhythm. Saa 6 na 20, wanena nganena. Saa 6 na 20, wanena nganena. Na ũnenga ũkekĩa, ĩndĩ isu nĩsyolile. So, nĩ saa 6 na mbao. Kamba, kamba. Akekĩa. Yeah. Sawa, nĩ glucose, nĩ twane. Tũkyama glucose. Nĩtũma mũũndanĩ, tiwa? Ĩĩ, mũma mũũndanĩ. Glucose, size, nĩ ũtawĩsĩ Yatta ũndũ kwĩthaa kũvyũvĩte. Kũlya andũ ma Yatta kũkwa ũndũ kwĩthaa kũvyũvĩte. Nĩsĩ vyũ. Yeah, so, mũma mũũndanĩ saa 6. Ĩĩ. Saa 6 na 20. Size kasula kanĩte. Nĩwosa glucose. Nĩ ka glucose kala kanini ũkatila ka sachet. Ĩĩ, nĩ kene vyũ. Ĩĩ. Ka 15 bob. Saa 6 na 20 weka ata wanenga akambĩkĩa vako nganena. Na we, na we. Aimbĩkĩa yonthe, na ndimũnenga kala ngwa yĩkĩa dustbin-inĩ. Yeah. Kana ĩndĩ Gen Z, wona ĩvwangũĩ na mũndũ. Yangu tayo wona ĩvwangũĩ na mũndũ vaa Kenya. Ndũkavwangũe na Gen Z. We. Nĩ saa 6. Wewe asongeana we. Ekule ile asonge wanesa. Kĩla kĩndũ kyonthe kyaminwa. Alex, embea wana sema, embea wazie moleo. Mrembo si vicho ta Queen Esther. Queen Esther mtangazi. Na by the way, ana graduation, na bado ana birthday. Yani, Ngai athimĩte kĩla kuma no, yani. Queen Esther Ngai athimĩte mũno. Just imagine. Queen Esther ana birthday. Na ana kĩndũ kaeka ũtũke mbele. When you say creativity is you, kwetu mbele, you. That's what we call creativity. You have, uko na nini, uko na potential kubwa sana. Ya, wala nũkwĩsilya syĩndũ sya mũthemba ũsu, ũkĩlikany'a syonthe ikalikana. Shabiki aketĩkĩla. Shabiki aketĩkĩla. Ũkamũconvince, no convince nĩetĩkĩla kweli kana nĩ glucose mwana. Ona ti wetĩkĩla tiwa. But nĩ na mwanyizo. Ũyũ nĩ glucose, nũndũ nenge na yeye. Kusema kweli, kana nĩ glucose. Aimbĩkĩa vaa ndimũnenga yĩthangwa yĩkĩa dustbin. Kwani we ndanena? Ache, ninye nanena. Ninye nanoea kwake. Wala umwe anena ĩngĩ. Ninye nanoea kwake kwĩma. Yu nayo nauma kwĩma yu anenga glucose to. Kwani umwe magele bini? Ai, na yu. Alafu kumbe kamone, sisa sisa mwa manara kana sisa sisa. Eti puwe basua ya tebyo bila. Kuwira saa 6 na 20. Umwe mũũndanĩ. Ende wĩnene. Andimũnenga yĩkĩa. Ba. Industry. Kale kya Mungu kwĩa. Ĩ mwana ũsu nĩ kweli. Hiki ndicho kweli kwa kweli, ni. Aya. Aye kwenda, okay, okay, nĩ ex wa mbala kana nĩ kyaũ? Ekana na ndani. Nĩ mũndũ mwezi. Ende. Ende kana kuti mũsio. So, wĩna mbathi syana so far? Ayu nĩna mbathi ila syakwa, nĩ mbathi kenda. Mbathi kenda syaku we mwene. Nĩlio? Nĩna collabo ilĩ. Collabo ya mbee wakunile kamwana ketawa Chome Boys, but Chome. Chome ya. Kamwana kwike talent mũno vyũ, nĩkana nokie basi wange, lakini wa kelĩ. Saa ingĩ nĩ thana wa kelĩ bado, na ĩndĩ twĩtha na Friday. Friday ya Mang'anda. So, mwakunia nako? Yeah. Onge o. Musakolo. Aja, Musakolo lo mwe? Yeah. Communication ya wamela ya kuna mondo la mwendo, ngoje tha mbele logwa. That guy ako na talent kubwa sana. So mlifanya project naye? Na Pengi wa Nganango. Luma mwikali mbesa sya rent nĩsyĩsĩwa. Luma. Wine ta Nganango? Kana wasi wathi tora? Luma mwikali. Wine no? Nganango. Nganango umwe? Yeah. Oh, izo. Izo kwa ndege? Yeah. Unajua ni wa kwetu kabisa kabisa. Oh. Mwenye nake? Yeah. How was it? Mimi nakonie kanini kaka Luma. Ngithe mwongo. Ai, ngithe mwongo. Ngithe mwongo, nĩ vakuvĩ yu nĩtetheke. Luma. Luma. Yeah. Uyi na wasiti? Yeah. Luma mwikali. Luma, Luma, Luma Mwikali. Luma, Luma. Eh? Luma, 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 Luma Mwikali. Luma. Yeah, Luma. Oya nĩ ni. Yeah. Wathi ta ũi. Yeah. Yu na ndo ngenge nũndũ wasya ngithe mwongo. Nĩ vakuvi kata? Nĩtetheke. Ũtetheka ata? As in, ye, neka kũfake nĩ mũito. Nĩ nũndũ wĩthaa wĩthĩna, nĩkethĩla wĩ mũtae, landlord nũkwenda mbesa, ĩthĩla no mũfake iye life. Yeah. Ai chief esa kũka. Avangae mũito. Ai chief nĩwooka yuyu, na andũ ala matũtaĩte yuyu, mesĩte mbesa. Kwani kwa Luma? Wengelo tayaika. Kũneena, kũluma. Ai, mane kwa sasa kanena. Aya. So, Ene kula sindũ syonthe. Weka mũno ũngenge, ũno kueleza mashabiki makuelewa, lakini andũ ala matakuelewa. Ayu, kĩtobidi mũndũ aelewe, you know, ndo siko hivyo. Ai. Ai, Luma Mwongeli. Luma, Luma Mwikali. Luma Mwikali. Eh. No, nĩwe nũkĩte ũtetheka. Yu twesie kunwa ĩ. Nĩ twana twasyaĩte yu. Aha. Twaũngama vau mbee, vau mũomonĩ, varanda. Twana twaĩ tio twavyaa tũkũna. Ĩwe. Nasyo stima syai. Aha. Chief akwatya tosi amulĩka. Aha. We, mewĩkaa masembere masĩtye shetani ashindwe. Oh, yeah. Oh, syana maendie maosa syana sya kĩsio nasyo. Yeah. Waziwa, ene wazi nĩ la eke wa eke. Wĩtawa Luma Mwikali esa kũma. Bakwena kalangu. Nĩwathie seo. Sasa kuna collab na watu watatu. Mbona wĩna bidii? Andũ asu monthe manĩsya mava na au. Ĩla waku nĩ the best nĩ yĩva? Ĩsu ya Nganango. Yeah. Luma Mwikali. Ĩla kama Luma, kama Luma ro. Ĩwathi ũyũ yo yo moyo yo. Yeah. Nĩnĩngĩ. Ĩja nĩ mũkiwa. Ĩndĩ nĩ sisi zone kana tĩkio kama gati syana mashabiki mepo. Ĩja nĩ tĩkio. Ĩndĩ kama nĩ na kũta kũta nyu. Ũkũla wĩtawa kũta kũta nyu. Mũkwi. Luma Mwikali. Asante. Unaona nende Musa Ben Patrick akabethene mitamboni za mbandi kabisa, nthĩnĩ wa mitamboni kabisa. Ba, ai, baba zembeto. Paa nĩ vandũ kwa nĩ vasembetwe kabisa. Ĩndĩ, of course, ngwĩeleza kana ĩndĩ tĩ nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kama kawa tũkwatĩe nĩ wĩthĩe maũndũ me sawa. Na ĩndĩ, tũisonga na mbee, ngana wĩthĩe tambĩĩa kũminĩa, nũndũ nĩ masaa masemba mũno vyũ. Nĩ mathĩna meva ala wambĩĩe ĩndĩ kwĩka alĩ yu, wambĩĩe ũvĩtũĩlaa o. Kaisi ũkethĩa by the, kana yu wathi expect, ĩla wa expect ya wathi nĩ wakethĩie? Yeah. Wa expect ya kyaũ? Mbesa, of course. Sivyo? Wathi mbesa. Eka? Yeah. Nĩwĩsĩ nyie mwĩna veva nũkĩtha mwĩĩtu na mwĩombe. Yu ta yu ombe tu, mũndũ ũla kũlea kũsupport. Ona ti ya kyaũ, nĩ bidii yaku. Bidii ata nĩwĩsĩ? Bidii noyo ĩkũĩvaa. Nĩngĩ wa moko na mbandi, we expect unye mbesa va mbandi wathinĩ. Walea kũna mbandi, walea ĩkata. Yeah. But then, tũkanye tũlike nthĩnĩ wa kũkũlya, how are you working with Itangini? Na Itangini mũthũkũmaa ata? Na, msori tũkũmweta ũu laisi. Itangini Sparks nĩ mwanamuziki, nĩsĩ nesa kana mũsa mũno mũno, perfect sana kwa ngitaa. Yeah, yeah. Perfect mũno vyũ kwa ngitaa ya solo. So, mumanĩsye va na Itangini? Okay, Itangini namũmanyĩte aithũkũma kwa Nguchwa. Nguchwa Band. Ĩĩ, nĩmene. Yeah. So namũmanyĩie vau, yeah. So, wa we, aya, yu nĩsĩ, Nguchwa kĩtĩ kyũmũ no simwe. Omba Nguchwa endaa kĩtĩ kyũmũ. Okay. Na wakĩlanĩlye ũithi Itangini. Okay, ĩĩ, nene. Yeah, yeah. Nene. So, nĩ wa mĩsyĩnĩ. Yeah. So, mwakwatĩana na Itangini mwethĩa mũkakũna collab, mũkakũna show ĩmwe. Yeah. Na how come mwaĩsa kũna, mwaĩsa studio mwĩ nake? No twĩ saina. Ana nakwĩa nende, nende. Ĩndĩ mũkwenda kwambĩĩa ĩ? Yeah. Kwĩ mwĩso, ona vai kũluma. Pe mũlio? Mũlio. So, Itangini, how is Itangini? Mũthũkũmaa ata? Itangini e sawa. Nĩ mũndũ wĩthukĩĩw'a ĩ kana nĩ mũndũ mũthũkũma naye kwa kũvĩthana? Yeah, yeah. Okay. Ũu nĩ kaseo mũno vyũ. Kwoou ĩndĩ, ndanzia kũvanga na Itangini kwa kũvĩ. Yeah. Na kĩla vandũ vonthe nĩmwinĩte Ũkambanĩ. Na mwendete kwinĩa Ũkamba w'onthe. Aya. Wow, kana nĩ kaseo mũno vyũ. Ndiĩsĩ, but nĩsĩ ng'ai, ũtonya kũna. Na mwalika stage wina waseva. Kana how do we work? Mwalika stage, mwalika. Tũkũna stage ĩmwe nake. Yeah, yeah. Athi mwana nĩ bata wake wĩtwa Kauka. No wĩsĩ? Kwa Kauka. Ĩĩ, kyathĩ kya Kaũka. Yeah, yeah. Nono ngita thenda weka, twaweka, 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 twaweka. Na ve ũngĩ ũlatest yake bado. Tele, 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 yeah, tele, tele. Yeah, yeah. Tele, tolo, tele. Ngita yakwa nĩ tioni. Tila, tele, tele, tele. Tele, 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 tele. Yeah. Yu na ũyũ. Yeah. Kwa itabu. Ngita yakwa nĩ tioni. Tila, tele, tele, tele. Tele, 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 tele. Ĩĩ, so, mwalika stage mwĩ namba syĩva na syĩva? Kwĩna syakwa, tũkakũna syakwa, tũkakũna syake, tũkakũna sya mbandi ingĩ. Yeah. Kwa hivyo, the stage ni kubambisha kabisa. Yeah. Wow, that's great. Mwĩka wĩa mũseo mũno, nĩw'a mũno, by the way. Nĩkĩleta ngine, no mani tan bute biũ ta mũkũni mũseo mũno biũ wa ngita. Yeah, yeah. Mũno, mũno, mũno. Kwanza mũno we. We nĩ mũno, nĩ mũno, nĩwĩsĩ kĩla kĩndũ wa ngita. Yeah. Na nĩngĩ, wĩ moko na masio. Nĩngwĩsa, nĩ nĩmwĩtie mwĩani. Kana tisi tũkaneena maũndũ maingĩ tũkamina na nĩ ũmwe biũ ngamũthaĩa, mũkeondoka. Ngosa angĩ. So kazi yako ni mzuri. Pe mũndũ ũngĩ kwĩmina? Kwitũ. Mũsyaanĩw'e? Masyara? Asu angĩ ma kanisani. Okay. Yeah. Vaingwa mũndũ, kana, na ve mũndũ wĩthaa against. Akakwĩa. Ĩndĩ, ũtonereka lugha. Tyo Ngai mũseo. Yeah. Wambĩa kĩla wa expect ya wathi nĩ wakĩthinyie, kana mbesa? Yeah, nya wathi nĩ kũnaa nĩ manthe mbesa. Okay. Yeah. Nasyo sivo? Be, wathi wĩ mbesa. Yeah. Nĩ namba ũtambwa bidii yaku. Ĩndĩ kya mbee nũvangaa ndanzi, ndũkusaa ngoo. Oh, hii motivation yumaa va, motivation isu yumaa va? Nĩthaa wĩsĩ ũmũnthĩ wakosa, ũnĩ ndũkosa. Okay. Yeah. Manyĩsyo atavya mũndũ kĩndũ, atavya mũkamba kĩndũ kya vata mũno vyũ. Kĩthĩwe, kĩla mũthenya wa sikũkũ. Yeah, ti kĩla mũthenya wa sikũkũ. Okay. Yeah. Aya, kĩla kĩngĩ bado, nĩ, najua sikũkũ nĩvikie. Na nĩsĩ kana ndanzi nda syĩ mbingĩ mũno vyũ. Yeah. Mũvangĩthĩtye ata? Nũvangĩte ũvangĩa ndanzi, andũ ma Kĩtĩkyũmũ, inyuĩ makũnĩa vu area ya kwenyu? Ma Kĩtĩkyũmũ no mbaka. Tiko mũsyĩ. Kũu, ũkakũnĩa vu? Yeah. Ayu ndũkona, isi mbandi nĩ ile yu. Ũndũ nyaku nĩ pastor, naku, isi mbandi ile yu. Nenda kesha, mbandi, kesha yende kuwa nyaku emeta, "Oh, masikala na kabosho, oh, Yesu nakupenda." Naku wa, ma kanisa, ma kanisa. Kanisa nĩ methi makũne kesha, mainĩte, na ito vang'angĩ. Mwine, mwine. Mondo andũ, mondo mayani ya kanisani. Saa isa nusu mwini kwa nene. Yeah, saa isa nusu tũilika tũnene. Yeah, tia mondo, mondo mayani ya mbanjini na mayani ya kanisani. Wewe, wewe, wewe waziara, wewe, wewe, wewe nĩwe. Imbanji yĩva? Kĩtĩkyũmũ, sisters, yes, ya kana zipi, o kala kana, nĩndĩkavika, keveva mwaki, songo ndũkasinwe, songo ndũkavye, songo ndũkasinwe, songo ndũkavye, ai, kathũkĩi kavĩte, vai kyawo. Yeah. Vai kyawo. Vai kyawo. Ni mama mwana basiri. Kamwera, wewe kwanza vai kyawo. Good. Yeah. So, ĩndĩ, challenges. Challenges. Challenges syovo. Although yu challenge kĩla naĩ nakyo kĩnene vyũ, yu ndyambĩĩa wathi kyaĩ kya mĩio. Wĩna mĩio yaku? Yeah. Ngita syonthe? Yeah, ngita na ithembe na Ĩndĩ wasyata. Ngita syaku nesa ũkethĩa yu Kĩtĩkyũmũ. Awe wokela vathi akaina vandũ ena ngita, ena ithembe. Kwa ĩndĩ ũkũna mbandi ũtena mĩio ya wathi. Ĩndĩ ngũna, vai mũndũ kũkomboethya ũmũnthĩ ũnĩ na ũkĩ kĩla ĩvinda. Ndũkĩta ũmũtusya. Okay. Yukomboethya ngili ino ũmũnthĩ wa katano. Ambĩa mbandi wa kana. Wa kana, wa katano, wa thanthatũ, ĩsu mĩthenya ĩna. Komboethya na ngili ina. Si ngili syana. Ona koita, ona si ngili 16. Akĩtwa mũthusya kweli. Ndathusya mũndũ. Kũu mĩio yaku we yu. Aya. Nake tangi nĩ yake. Nake tangi nĩ yake. Kũu mũkĩta kũla njo mũndũ tũmĩa thĩwa. Ĩyu yakwa twakũna ũmũnthĩ ũyũ nĩtũkakũna na yake. Ai. Ĩndĩ, na wĩna mĩio no thĩna. Na wĩna mĩio yaku. Yeah. Ai. Ĩndĩ nĩngĩ, ici nĩ zoza nĩ mũndũ konosia mayini ine. Why secret ingĩ, pe secret ingĩ tũmĩte kakwina? Aya, yeah, yeah. No mamu kuvoya. No mboya mamu. No mboya sya mamu. Yeah. Na kule papa sala ngesi ya. Nĩ mpaingisi. Nzinya wene wenge. Ala mekuona aku, isonga kumbe. Ngaya kwengu aku. Na kwa ala mekuona aku. Challenge kĩngĩ, of course, nenda nĩkana mwĩthĩ at least nitaeleana, okay? Ũndũ mashabiki maingĩ, of course, nĩkwĩtha yu mwana mũka, wĩkele tu kanini, ke, Wĩ smart kwa kuvĩ, twasi ũwe, mũmbe kwa kuvĩ, twasi ũwe. Now, challenge, ndina challenge, makai, mũndũ aĩkwenda kũsupport kumbe enda ũmena. Na yu nĩsĩ mũndũ one mwana ya vasa. Mũndũ ũkwenda kũsupport, in short, mũndũ ũkwenda kũsupport, nũmwonaa. Ĩĩ. Lakini yu mũndũ ũkũkwĩa ĩ, nenda kũkũĩa speaker itatũ. Ndũke tũkomanie vana. Tũmanye ũndũ tũthoanga speaker ũsu achana na ĩ. Oh, ũsu enda, enda, enda. Mũndũ ũkwenda kũsupport ele kũkũlya, nĩ kyaũ ũte nakyo? Chuma mbesa siana ata? Yeah, ũsu ndaiva mbathili. Yeah. So mũndũ ũkwenda kũsupport, aile kũkũ, nĩ kyaũ ũte nakyo ngamwĩa ĩ, nenda ka mixer, tiw'o? Ĩĩ. Kuma ngili 30 akakwĩkĩĩa mbesa simũnĩ. Okay. Yeah. Lakini, ayoka tũkomanie ĩ. Ayi mũndũ wa bani, mũndũ wa university ya bani na ndesa kuona. Nisi challenge, no, challenge, challenge. Nisi kinene kwa. Yeah, yeah. Okay, nisi, okay, ve mũndũ ũtonya kwĩw'a ũndũ wanena ũkasya yes. Akora kwa ria mbandi nene sina ona. Nga mũndũ kana kena nake, mũndũ ũme ni mũndũ ũme ena kĩndũ chao. Aile kwa sasa wende kwĩna mbandi ba. Loko wote, good, tithia ne. Na ningi ndũkwata shambiki. Naoga. Ndũsonga no yenoka. Aende sivika. Waete sivika, nenge sivika no yenoka. Nĩ mũnenga nene. Ĩkamera ye, zindu hizi ya, hii mũndũ nũkwenda kũsupport. Aku mũndũ ũnenga ngili ya naita kile ya. Saa hizi syavika. Ndũkiva. Aikuluma. Ndũluma. Mũndũ ũkwenda kũsupport nĩthaa ũmwĩsĩ. Yeah. We, aũ nĩ challenge yu kĩnene mũno. Yu, wathi nĩ wendaa wakili. Mũndũ ela ũkwĩa ũnĩ amũkwende studio no record mbathi itano. Okay. Na wamina ingũnĩa simũ. Ĩĩ. We, wamũkũnĩa simũ ndekwosa. Ĩĩ. Ũnĩ wamũkũnĩa ĩkwĩa nũnakwĩte we. Nini? Akia. Oh, ana mlevi. Anakwathie mĩio e mlevi. Yeah. Okay, kana anakwathie wathi e mlevi. Yeah. Kana kwĩ ma supporter fake. Yeah. Na yu syĩndũ syonthe kũkwĩ, nĩwĩsĩ ũmanyie deal nasyo. Yeah. Within that period of time, yeah, of online, within 6 kana 8 months. Yeah. Nũmanyie kwĩkuũa maveva mavuku. Maveva mavuku nĩ mone ya 18. Yangũtavye. Kĩndũ kĩna challenge kĩnene mũno vyũ. Kethwa yĩrwe mawai. Nĩ nyaka. Kethwa yĩ nĩ ngwemwe. Apenda wakili tu. Okay. Wenda ni support, ni support. Lakini vavi kwa sasa enda, enda kule kule, ngene nethia kana ndikakũlye thimũ. Kana ngũlye ndi. Yu, no wĩsile kwĩthĩwa na family? Family. Kana wĩyo? Ah, kwa oyu nĩ mantha mbesa. Ũndũ twawa? Ah, namba mantha mbesa. Maũndũ angĩ mokaa ĩtina. Aiee. Mbandinĩ sya, zita sya sisters, kana inde inyama kuna, mukuna namo. Mukuna kĩndũ kya mũkamba, kya sisters. Nũndũ kĩndũ kya mbee mũno kĩo, you know, at least mũnethĩia. Aina ngĩ, vana na gap, nene mũno, vana na bridge. Aya. Ya kuma vala ve ya Kongo, akina Kawaithei, akina ni Kiteta, asu me ngalĩko ĩsu. Na inyuĩ ala mũno kĩo yuyu. So what happened, ũla wĩw'a at least, ayo vanga ũnesa wĩw'a at least, kana ũkasisi ũkasya, "This one, naweza fikia mahali hapa." Kakongo. We? Yeah. Very small. Yeah. Na wĩw'a Kakongo, avangire kĩndũ kĩngĩ. Kakongo, anakwanga tu fiti. Yeah. Kakongo sisters. Very small. Kũu kũkuvĩ nĩwĩw'aa kĩndũ, mwana ũsu wa, mwana mũka ũsu wavangĩte kĩndũ. Ai, nĩwavangaa kĩndũ kĩima. Na wĩw'a ndolika vo yu? Yeah. Wĩna kĩndũ kĩima? Okay, ikase. Ikase nendo kĩna talent. Eki ndo nacho, eki ndo nacho, talent uko nayo, kila kitu uko nayo. Yeah, no vitii. Ni uwezo na mĩio, uwezo na ile kitu chonde. Alafu na nokima kile sema wa mĩio makatulia. Nimeshapata kila kitu. Na hiyo itolewa weke acha. Nimeshapata kila kitu, nishaimba, niko na supporters, wananisupport. Support isu wale kwikisa kwimantha sio mwika kwa iya. Okay. Ningi no utinda supportĩte mũndũ ili and then ndakanaũnĩa ndũkew'a ĩnĩ wenje na kawathi kamwe. Ĩĩ. Ona kandanzi kamwe ka kwĩvangia ndaka. Wana mũsupport. Nisi nzani zono vanga ndanzi. Unda anena sasa na mwana kilabu kamwe, yes, ngakura bako. Nene mbanga ndanzi ni weka ndene tangini. Wewe weka biu, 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 biu. Baby, bandi syakwa mbingi ni vanga ni weka. Yeah. Wow. Ujuzi mũseo mũno biu. Yu tũng'aya tũminũkĩlĩle nũndũ masaa masemba mũno vyũ ĩndĩ, nenda kwĩsĩkĩthya nũndũ nĩsĩ andũ makwĩie mawavika vu mwa ndũkalyongete na vena mani. Stress. Aya. Okay. Tambo. Ambao tambo boss yako. Ah, maboss makwa. Kĩndũ kya mbee kwamba ũmũtũngĩa mũvea. Kwa support ĩla mũnengete kuma ĩla twambĩĩie mpaka vu tũendee nesa. Mbandi mũkwete nesa. Shukurani. Mũndũ wa mbee Chambati Mbolu. Ethaa vaa Mũlolongo, si mbosi yakwa ya vinya vyũ. Wakethwa ĩkana. Boniface Pandika. Wana kũ Kabambioni. Boni, Boni. Ũsu wona ndĩvĩie wathi ũla narekodĩte. Wanenga, ũsu wa saa 6. Aiza na, etwa ata? Etwa Boni. Mwana ũsu. Etha Tafom. Ndimwĩsĩ lakini. Etha electronics ya. Okay, ndimwĩsĩ lakini, yani, engela. Mũndũ wathi na one hit. Ĩtũone, yeah, etwa Boni. Ketheka mũno. Faith, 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 ketheka kwĩ kelĩtu kakwa. Ketheka mũno. Aya, Alex mwana asyoka ĩno kethya. Kevu Laban, Stanley Senior. Kamurasta ka Stanley Senior nĩ mwĩsĩ? Stanley Senior, tũmwĩtaa mwene maiti. Yeah. Mwene, vaa nĩzo area. Yeah. Nkyamũkethya mũno. Kyakwa no kũmatũngĩa mũvea. Yeah, tũtheanie mangwete kw'oko. Oh, sikukuni, ndũtangaza kana kamwe. Ambia ũkakũna va, sikukuni. Na nasia simu ngaũsomea kwona. Okay. Nĩ mbingĩ vyũ. Yani na ndanzi syaninĩva 15. Nenda manya ĩla ĩketha ya mũsyĩnĩ kwenye pende vandũ vetwa ata. Ona ketha nĩ ndĩ. Ndanzi ya mũsyĩnĩ ndamba vanga matukũ ya kĩtĩ kyũmũ. Lakini lazima ũkĩle mwaka na, kana ũmakũnie ma mũsyĩ. Aya, sio lazima. No tikĩla mwaka tũkakĩla kũya Salama Club Envy. Salama nĩko kwitũ, ndiko. Envy. Salama. Wĩ weka na wĩna? Nĩ weka. Wĩ weka yu? Yeah. Salama? Yeah. Club kĩtawa ata? Envy. Okay, ngoka. Tũkakĩlĩla vau matukũ 25 tũkakũna kũya Vitendo Bar Kalawa. Yeah. Aya. Kwa Mbithi wa Mũlũ? Kwa Mbithi wa Mũlũ. Mbithi wa Mũlũ, yes. Aya, aya. Matukũ 7 ti Jembi Kalawani. Ii, kwa Monge, kwa Mulinga Mulinge. Tuko huko. Mulinga Mulinge te we, yu te mbosi ya kukubi. Na wingo wa ng'omba. Matukũ 7. Wa chumwa. Nũkũte kũtũka vingwa ng'omba ya Mulinga Mulinge. Yeah, mwene Jembi. Okay. Kabisa. Yeah, tu, nĩkatũ vingwa ng'omba. Nataka kuna vina kena Maria weya. Yeah. Okay. So, Ũnĩ ngethĩa vandũ vetawa we, side sya Matiliko. We, nĩ we side Matiliko. Yeah. Ũnĩ wa chumwa ngethĩa Kĩtonyonĩ. Kĩtonyonĩ kwa Mwarabu. Kwa Mwarabu nĩ Mũlenyo. Kĩtonyonĩ Club 017. Yeah. Nĩngũmũnenga program yakwa ya December. Okay, bata hii. Tikũmanenga. Lakini bata, matavyo Facebook, ĩla wala, kana masisi program. Facebook, search Kĩtĩ Kyũmũ Sisters, yĩna kana zivivu mbee. YouTube Kĩtĩ Kyũmũ Sisters, TikTok Kĩtĩ Kyũmũ, kĩla vandũ Kĩtĩ Kyũmũ. Twĩthĩana vau. What's YouTube? Nĩ YouTube, YouTube, Kĩtĩ Kyũmũ Sisters. Aya. Vaingwa syĩtwa yĩngĩ, vaingwa mũndũ. Vaingwa syĩtwa yĩngĩ. Ona ndũketha wasiwasi andĩkwa ũwe. Yeah, wandĩkwa. Nĩ vata nũndũ package ĩta, by the way, kwĩ package kwĩ kũseo. Yeah. Unaji package kiasi ya kwamba vai mnguu wa mbea, siwezi kuitwa kana zivi. TikTok, ũketha nĩ ũndũ masyĩtwa maingĩ, lakini kĩla vandũ wonthe. Ĩsyĩtwa yakwa nĩ yĩmwe, Kĩtĩ Kyũmũ, Kĩtĩ Kyũmũ. Yeah. Good. So, kazi yako ni mzuri, tunakupenda sana. Nũthi wĩke nesa, sikukuu nzeo. Na yako ni wathi nũndũ kĩndũ kya mbee, nĩmekwenda wathi waku. Yeah. Ya, vaingĩ nũingĩ tũkwenda, tienda wathi waku, kana nĩsikĩte at least, ĩndĩ nĩmamina kuelimisha andũ, na manano. Mũndũ ama kĩu kono thĩna. Na ketha andũ angĩ no ma misquote. Yeah. Na makasũanĩa, nĩmeitosũanĩa ũndũ ũngĩ. Ona ma misquote nĩmesĩ syĩtwa ya mbandi. Sanji. Yeah. So, ona ma misquote, yeah, bado kazi yako ni mzuri. Yeah, yeah. Sawa sawa. So, thank you so much. Nĩkwĩtha ĩndĩ nĩwoka kĩndũ kya mbee kũũ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Tumeshukuru sana. So, tumeshukuru sana, sana, sana. Watu kwenye wĩa mũseo mũno vyũ. Tuizo complain kabisa, kabisa. Umebambisha show vizuri. Na nĩ ndĩambe, kĩndũ kya mbee, hii privilege nĩkwĩtha nĩtakwata mwana mũka for the first time vaa nthĩnĩ wa show ya Mũsinzili. So, blessings, nĩwatũtia blessings on the Yeah. Ala angĩ onthe angĩ mekĩta kũka. Matianĩe. Yeah. Na ĩndĩ maenda na kũkĩla nĩkwĩtha ĩĩ nĩ kĩlungu kya Mũsinzili kya platform nene mũno vyũ ya mwanamuziki wonthe wa Ũkamba wĩthĩwa menya kũkĩla. So, thank you so much. Kuna wathi na ĩno ngethya nayo. Ah, nĩngũkethya. Ningĩ mbathi nĩ isu ilĩ nĩlea kũkethya. Ndio manthomo ngano nĩ mũima. Ngwinĩe mũima. Yu thĩna ngaũkongea. Kana wena konge. Mbora ngwinĩe. Mbora ngwinĩe. So thank you so much, fans. Nĩtashukuru mũno yule kĩtha ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũsinzili kama kawa. Takwatana kuma mwendonĩ wa saa 4 mpaka mwendonĩ wa saa 6. Yule ndo mina kĩlungu kabisa. Na ĩndĩ twĩthĩana kana wĩtha na weekend wa kwela. Wewe timu ĩva? Ai, ni timu yakwa ni ya Losers, ni wa Man U. But nye ndi vata na team. Mwana kana kama ni ndi vata na team. Ni vata na agency. Sisi tunakwanga tu supu. Jezi ya Arsenal naku. Pengine Jezi smart. Kulili, pengine Jezi smart Arsenal. Eka. Nyona bai mothaũki nĩsĩ. Lakini bora unapenda kajezi kama Yeah, yeah. Okay. Napenda tu. Yeah. Huyu ni mfano, ni timu, huyu ni teammate wako. Teammate. Eh, kabisa. Okay. So, twĩmina ĩndĩ, thank you so much, wĩsĩ twa mũndũ ĩkana nzipi, namba ya simu sije. Si? Yeah. No manenga nyie na mayo kũthĩnya. Manenge namba kwa nanenga na. Okay, namba ya simu. Manenge ndo mazoba. Awambe no kũnwa simu ũtukũ we, no kũnwa simu ũtukũ by the night. Yakwa nĩ kũna wotiko. Kuna simu ũno mũkwenda. You also simu ya kana, kana, nengana. 01. Kana namba ya Yakwa ĩngwa 7. Nĩ 01 11 94 22 08. 01. Ndio baini. Ndo bandika wa Facebook. Etele baini mwĩkamba ĩnũka. Timwandĩkie namba Facebook. Kana mwenjo yu nũmũkua mũthenda, yu nĩnamũlekelya kwanza nenyu ninyu angĩ. Aya, ete. 01 11 94 22 08. Good. Sita ya mbandi. Sita ya mbandi. Namwandĩkĩa nthĩnĩ na pin nthĩnĩ wa Facebook. Mũndũ w'onthe ũkenda kana kenũ konesa, kakunda kaindo kenũkĩte, kakunda kamajani vanza, kakunda kĩla ke vakuvĩ kwa vakuvĩ. Ũndũ no mũndũ. Kana ĩndĩ mũndũ ũkenda ũkasũvĩa na kamwĩlĩtu. Ũketha ĩndĩ kena potential ya win, akena vitii wa wathi, namba tisu, support keletu, support band. Kana sukethwa naku wĩwatanĩwe na band ya Kĩtĩ Kyũmũ, at least, no kwĩthĩa kweli nĩwekea. Oh, wona ketha nĩ wathi wa ngita nĩ 150. Kana ngita. Kana ngita, yes. Yeah, ngita nĩtũlekaa. Nĩtũlekaa kwa iko kĩndũ. Ĩsukethĩa at least wĩwatanĩwe na chao, na band ya Kĩtĩ Kyũmũ. Nĩ sure kana band ĩkathi vaasa. Yeah. Kwata. Ngai embe. Kabisa. Yeah. Na mamwe mboya syake. Good. So, tiko nesa, we mwĩthukĩĩsya witũ kana mũsyaĩĩsya witũ, nthĩnĩ wa kĩlungu, nĩ thangendi wa kwaĩla, enjoy ilungu sitũ sya Mũtongoi TV.